Il titolo di grado di giocatore che si è diventato uno dei più amicili in storia della storia di playstation e video No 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 Aspetta No oddio Jacopo mi sono senti male No no aspetta Jacopo mi sono senti male E' lui è lui è lui è lui E' lui Oddio mi sono senti male Jacopo No, è lui? Non lo so Potrebbe essere lui Oddio, è lui Oddio, no, Jaco Jaco, oddio, Jaco È lui, è lui Oddio, è lui Oddio, è lui Oddio, è lui Oddio, è lui, Jaco Dio santo Sto male, ragazzi Sto male Aspetta, aspetta, non me lo voglio fare brutte No, Jaco No, la musica La musica Ma pure il posto I fiori No, no, Jaco È lui, è lui, è lui Oddio Tetsuya, è l'amore, è lui Oddio No, raga Aspetta tutto No, però poi dopo sembra No, aspetta, aspetta No, no, è un infarto, ragazzi No, raga, mi sto sentendo Dimmi che esce il biontino Dimmi che esce il biontino No, ma questa è lì È la intro, proprio Ma adesso c'è C'è Eris No, questa è Barret Oh, Barret No, no, no Oddio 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 Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere No, ragazzi Ho aspettato questa cosa Da 20 anni Non lo so Non lo so, raga No, no, no Oddio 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 No, ragazzi Stiamo scherzando No, io sto assuda Come un porco Ragazzi Sono le 3 e 50 Le 3 e 50 Io adesso faccio un macello Sto piangendo Oddio È la mia infanzia Ottimo No, il video ripiano No, vabbè, raga Io mi devo Cioè Me sto senti male Me sto senti male Cioè, ragazzi Voi non capite Quanto è importante Per me sta cosa È l'infanzia, ragazzi È l'infanzia È stato uno di Tra l'altro È uno dei giochi Che ha ispirato Tutti gli altri giochi di ruolo Questo allora merita Un video a parte Voi lasciate tanti commenti Che ne pensate di tutto questo Lasciate tanti mi piace Arrivederci Io non so quando uscirà Quando Non lo so Basta che c'è È stato annunciato Va bene così Non mi vedrete mai più Ciao Iaco Ciao